Elle est tournée de quatre côtés dans la manche arrière. Voilà, ça bouge pas beaucoup avant. Ça bouge pas beaucoup. Ok, trop cool. Merde. Il se trouvait trop court là. Merde. Il est plus loin là. Ah mais je le voyais dans l'autre sens, ça manche arrière, c'est pour ça. Ah bah si, elle est bien dans le bon sens. Bien dans le bon sens. Ça va où? J'ai vu sur place.